Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda wen-id-awiɣ kra isallen n wass-akini, 4 novembre 2020, ad d-nawi ɣef la JSK, akken ad d-nawi diɣenni ɣef kra n tlufa sya u sya, i wen-id-nḥawec ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Yenna-yas yiwen uqcic d amecṭuḥ, walaɣ-t-id wakini, wwin-t-id lmeɛna di Facebook ass-akini. Yenna-yas: "Ur ugadeɣ ara nnger n ddunit, je n'ai pas peur de la fin du monde. Ugadeɣ ad tkemmel ddunit akka, j'ai peur que le monde continue comme ça." S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen ihi, anda ad d-nawi di lmezwir ɣef temlilit n rebɛa n trebbuyaɛ neɣ n tournoi ara yebdun, donc, azekka, deg unnar n Ḥidra di Lezzayer tamaneɣt. Donc, d timlilit ideg ara d-tiki la JSK ɣer tama n Nnehd akked Lmuludya n Lezzayer akked le PAC. D timlilit i d-thegga Lmuludya n Lezzayer ilmend usmekti n yiwen wudem n Lmuludya, Smaɛil Xabuṭu, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, voilà, d wakini i ifi ara terzu la JSK, i tewwi abrid ass-akini, tameddit-akini, tewwi abrid ɣer Lezzayer tamaneɣt. Ad nawi kan awal akkagi s lɛejlan ɣef Smaɛil Xabaṭu, d yiwen n yimḍebber, d yiwen diɣenni yettwassnen, d défenseur yettwassnen, ilulen deg useggas, ilul 8 septembre 1920 di Lezzayer, u yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 15 septembre 2014, yettwassen di tilɣuɣa, di lfutbol algérien, ad t-yerḥem Rebbi. La JSK ara d-yekkin di lmend n tournoi-akini, ad turar azekka, ad turar contre le Nahd, Lmilaḥa n Ḥusin Dey. Umbeɛd ma tkalifyi, ad truḥ en finale, ad turar tin ara irebḥen timlilit ara d-yilin umbeɛd, la JSK ad turar ɣef 3:45 dqayeq. Ma d timlilit nniḍen gar Lmuludya n Lezzayer akked Lparadu ad d-tili ɣef 12:30, dima deg unnar n Ḥidra. Donc win ara d-yeffɣen d netta ara irebḥen, ad temlil yis la JSK. Ma terbeḥ Nnehd, ma terbeḥ, d ayen i nettmenni ɛla kulli ḥal nekni, ncallah ad terbeḥ. Neẓra kan belli Yaman Zelfani, asleɣmay n la JSK, yefka azal meqqren i lturnwa-yakini, u yeḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Ass-agi niqal yeffeɣ-d yiwen usali, partajin un peu partout, belli yella-d yiwen unejmuɛ di tenmehalt n la JSK, ma yella d-ikkin neɣ ala di tournoi-akini. I taggara, ass-akini tameddit, la JSK teddimunti-d, tenna-d ayakini ur d-yelli ara. Ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ le démenti n la JSK, tenna-d ad turar di temlilit-akini, u diɣenni tameddit-agi yeffeɣ-d lexbar belli dayen wwin abrid imyuraren n la JSK ɣer Lezzayer tamaneɣt akken ad d-ikkin di tournoi-akini. Donc, ha-t-a le démenti i d-texdem la JSK, tournoi Smaɛil Xabaṭu, démenti à propos de l'allégation infondée sur prétendue réunion d'urgence de la direction. Contrairement à ce qui était rapporté par Samir Lamari sur sa page Facebook, à savoir une réunion d'urgence de la direction pour décider de la participation de l'équipe au tournoi Smaïl Khabatou et que la JSK exige des garanties, tests PCR négatifs de tous les joueurs et des staffs des adversaires de la part de l'organisateur, le MCA, la direction du club tient à démentir cette information. Terna tenna di le communiqué-akini, en effet, aucune réunion s'est tenue à ce sujet, sachant pertinemment que les instances de football ont autorisé ce tournoi dans le respect scrupuleux du protocole sanitaire mis en œuvre. De son côté, la JSK a toujours appliqué à ce jour toutes les étapes liées au protocole sanitaire. L'équipe s'apprête à rallier Alger pour une mise au point et au vert. Akka tettwalim, donc, démenti de l'information-akini terbaɛt n la JSK, ad yili l'information-akini, yewwi-tt-id Mass Samir Lamari, d aneɣmas au journal Liberté, pourtant connu, c'est connu, yettwassen s leqdic lɛali, Samir Lamari, il n'est pas présentable, c'est dans un sens, c'est un grand journaliste, et ixeddem di Liberté, la page sportive Liberté, les meilleurs sujets, d netta i ten-id-ittawin. Il est bien renseigné. Donc, c'est un peu étrange, amek i teḍra temsalt-akini. L'essentiel de la JSK, tenna-d, démenti de l'information-akini, u d Samir Lamari, imahat yella win t-iɣelṭen, imahat yesɛa une information nniḍen, d'une autre manière, ɣef kac ḥaǧa nniḍen, ur neẓri ara. Donc, voilà, l'essentiel, la JSK mbeɛd tkemmel tameddit-agi, tenna-d belli les jaunes et verts sont en route sur Alger, donc wwin abrid n Lezzayer, anda ad rzun ɣer l'hôtel L'Hirondelle, akka tettwalim, di Burǧ Lkifan, anda dinna imeddukal n Ḥemrun ad ixedmen une ultime séance d'entraînement au stade 1er novembre, ad concentren i temlilit-agi n Nnehd, dans le cadre du tournoi-agi Smaïl Khabatou, organisé par le Mouloudia n Lezzayer. Pour ce tournoi, le coach Zelfani s'est déplacé à Alger avec l'ensemble de son effectif, à l'exception d'Ouqassi et Mebarki, tous deux ménagés. Donc, sin yimyuraren n la JSK i yuqmen, sin yimyuraren ur d-isikin ara, ur ddan ara ɣer Lezzayer, akka i d-twalam di le communiqué-agi n la JSK. Ad nawi awal akka kan akka s lɛejlan, parce que ur nesɛi ara toutes les informations deg ifassen-nneɣ. Ad nawi ɣef temlilit neɣ l'assemblée générale yexdem le CSA, le club sportif amateur n la JSK. Donc, iḍelli, i d-yella wayakini, yella-d di la structure-nni la direction de la jeunesse et des sports, i d-izgan i ssuq aqdim n zik, qqaren-as le centre de loisirs sportifs, neɣ centre sportif de loisirs, CLS i s-qqaren, centre de loisirs sportifs, voilà. Donc, dinna i d-mlalen les membres n le comité akini, donc le club sportif amateur, les membres n le club sportif amateur, umi qqaren CSA, anda qeblen ṛṛabul i d-iqeddem Sami Idres, ṛṛabul moral et financier, donc iqeddem-it-id, qeblen-t, xas akkenni yella yiwen uɛeggal neɣ yiwen membre n le club sportif amateur, Mass Ḥanin Meftaḥ, yewwi-d awal di la chaîne Nnahar TV, anda i d-yenna belli ad ilin iɣeblan i wid ara d-yerzun mbeɛd Sami Idres, ma ur d-iqeddem ara iman-is l'élection, la présidence n CSA. D acu n yiɣeblan? Ffɣen-d di la presse belli tella yiwet ṭṭlaba, ad yeǧǧ ṭṭlaba ar deffir-s, ma dɣa d ṣṣeḥ, ad d-ibin ar zdat wayakini. U yenna-d Mass Ḥanin Meftaḥ, dima di Nnahar TV, i d-tṣewwer-it-id, donc, tneɣmast n la chaîne akini, Nnahar TV, Massa Safia Ibaruden. Yenna-d belli ass-agi d uzekka d slazekka, wid yebɣan ad iqeddmen iman-nsen ɣer lvuṭ n uxyar n uselway n le comité, le club sportif amateur, d ussan akini, donc le 4, le 5 et le 6, le dossier de candidature, wa d-yili lvuṭ, ɛla ḥsab akken d-yenna, l'élection ad d-tili ass n 10 novembre akini ideg nella. Voilà. L'essentiel, ad lḥunt tlufa s tin leɛqel, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, rzan kra les supporters ar dinna bac ad ḥeḍren l'assemblée akini. I taggara ǧǧan-ten les organisateurs n le club sportif amateur ad ḥeḍren, meɛna mebla ma dexlen, c'est-à-dire dans le respect du déroulement de l'assemblée générale. Umbeɛd ad tili l'assemblée générale élective, AGE akken s-qqaren. Nettkemmil. Dɣa imi d-newwi ɣef Lmuludya n Lezzayer, ɣef niqal, ɣef lexbar, isallen i d-yeffɣen belli ɣef le protocole sanitaire, Lmuludya n Lezzayer tewwi-d ṭṭbib neɣ amjay n Lmuludya n Lezzayer, yenna-d akken belli amjay-agi qqaren-as Docteur Zindan Ladj, yewwi-d di la page Facebook Lmuludya n Lezzayer belli effectivement Lmuludya, le MCA, yesɛa sebɛa les cas suspectés de Covid, sebɛa les cas suspectés de Covid, yenna-d, waki yewwi-t-id iḍelli, yenna-d azekka, lmeɛna-s ass-akini, ad xedmen des tests plus approfondis, mais pour lui, yenna-yak ulac aqelleq ɣef temsalt-akini. Aṭṭan le Covid, effectivement, yettali, yettqelliq s waṭas dakini di tmurt n Lezzayer, imi yettnerna ussan-akini ineggura, azekka, dɣa, ih, azekka, ma yebɣa Rebbi, donc ass n lexmis, aɣlif n tezmert, Mass Benbouzid ad ixdem une conférence de presse ala ɣef wayakini, bac ad d-ibeggen amek lḥala-yakini ideg yettali, imi ass n letnayen ulin wid yuḍnen en 24 heures à 302, ass n ttlata ulin 405, wass-akini gar yiḍelli d wass-a yennerna waṭṭan-akini di tmurt n Lezzayer s 548 n wid i yuḍnen. Akken yettqelliq, yettqelliq un peu partout di tmurt. Ilaq ad ttḥadaren iman-nsen yimdanen, ilaq ad ssawin au moins les bavettes, c'est la moindre des choses. Ilaq diɣen le gel-nni, kul mi ara tucin kra, ilaq ad xedmen le gel-nni deg ifassen-nsen, bac ad ḥadren iman-nsen, ur ten-yettaṭṭaf ara waṭṭan-akini. Stade-agi tettwalim, qqaren-as stade Xlifi Tuhami n Ɛin Mlila. I tikkelt tamezwarut akka i tettwalim, i s-ceɛlen tafat n yiḍ bac Ɛin Mlila, l'AS Ɛin Mlila, ad testeqbil, ad d-rezzun ɣur-s wid ara yuraren yid-s, xas ulama deg yiḍ. Donc, le stade-akini d ayen imahat ara iɛiwnen, ad iɛiwen timlilit-akini bac ad tetturar deg yiḍ dinna di Ɛin Mlila. Wagi d annar n 20 août. 20 août, mačči ḥala CRB ara d-yesteqbilen dinna les équipes ines, les équipes i d wara yurar. Donc le CRB akka tettwalim dakini, ula d Nnehd deg unnar n 20 ɣuct ideg ara tetturar timliliyin-ines à domicile. Donc, voilà, d ayen i d-iffɣen ass-akini di la page Facebook la Ligue de football professionnel, i d-yennan belli Mass Merzqan, yiwen n umḍebber n Nnehd, yerza ɣer la commune, ar tɣiwant n Belouizdad, bac ad as-id-fken lmuwafqa, wa t-yawi dossier, ad t-yawi la validation, la domiciliation, ad d-tili dinna, ad t-yawi l'ALFP, bac ad d-ikin, bac ad tturaren dinna. Voilà, nettkemmil isallen-nneɣ akkagi s lɛejlan kan, d ixfifanen i d-nḥawec sya u sya. Ad nfak isallen kan akka sya u sya ara wen-id-nawi, bac kan ad teslem bla ma llant les images. Tamezwarut, le bureau fédéral, la Fédération algérienne de football, ad yennejmaɛ ass n 19 novembre di Dali Ibrahim ɣef 10. Aṭas leqdicat ara iwali, aṭas, ad iwali les rapports de commission, et cetera, et cetera. U surtout, bla ccek ad yewzen ma yella tuɣalin, bla ccek ad hedren ɣef wayakini, donc ɣef tuɣalin, beddu tilɣuɣa ass n 28 novembre, akken teẓram, ideg ara d